Hai, selamat datang kembali di ulasan.id dan pada episode kali ini kita kembali mengulas sebuah gaming gear yaitu mechanical keyboard dari First Player Fire Rose. Seperti apa mechanical keyboard ini? Mari kita ulas. First Player mungkin adalah pemain baru untuk hal gaming gear. Dan kayaknya emang First Player itu menargetkan untuk memasarkan mechanical keyboard dengan budget yang minim. Jadi memungkinkan kita untuk punya mechanical keyboard dengan kocek yang pas-pasan. Meskipun dibilang keyboard budget, keyboard mechanical emang jarang ada yang murah. Apalagi kalau menggunakan switch seperti Cherry MX. Tetapi setiap brand itu biasanya mempunyai switch imitasi dari Cherry MX. Ini agar menekan budget produksi dari si keyboard mechanical itu. Salah satunya ialah seperti Kali, Gateron, Otemu, dan lain sebagainya. Untuk Fire Rose sendiri juga begitu. First Player menyebut switchnya ialah floating switch. Sebenarnya ini mirip banget dengan Cherry MX Blue. Tapi suara tuts yang dihasilkan di sini menurut gua khas banget dan beda sama yang lain. Keyboard ini mungkin belum beredar di Indonesia ya, dan untuk harganya di Indonesia sendiri gue juga belum tahu pasti berapa. Tapi untuk harga di luar itu, harga dari Fire Rose MK3 ini adalah sekitar $45. Atau mungkin dirupiahkan sekitar, mungkin sampai sini tuh bisa 700 ribuan. Dan ya untuk keyboard mechanical dengan harga di bawah 1 juta itu menurut gue itu udah termasuk harga keyboard yang murah untuk mechanical ya. Keyboard ini mempunyai desain yang amat simple dengan warna yang serba putih. Kabel yang gak terlalu panjang, ditambah USB yang udah golden plate. First Player membuat bentuk keyboard ini layaknya mechanical keyboard yang udah sering bermunculan. Hanya aja lekukan dari semua keycapsnya di sini agak sedikit beda, karena nggak begitu tinggi. Jadi ya kayak agak datar gitu lah pokoknya. Tentunya First Player juga memberikan kita beberapa fitur function seperti gaming mode dan juga seperti pengaturan LED. Oh iya, sebenarnya LED ini bukanlah RGB. Tapi hanya warna rainbow seperti ini aja. Kadang ada orang yang salah mengartikan RGB. RGB itu berarti kita bisa atur warna sesuka kita melalui software atau driver yang udah dikasih sama brand atau produsennya. Nah kalau yang begini tuh ya nggak bisa. Kita cuma bisa atur lightingnya dan juga breathingnya aja. Terakhir ialah gue mau bahas soal plus dan juga minus dari First Player Fire Rose MK3 ini. Plusnya ialah kalau keyboard ini itu udah mempunyai build quality yang cukup baik menurut gua. Ditambah lagi keyboard ini udah mempunyai full key raw over. Dan yang terakhir plusnya ialah soal harga pastinya, karena keyboard ini termasuk harga yang murah. Kalau urusan switch atau keycap sih balik lagi ke pengguna aja, enaknya pakai yang mana. Nah untuk minusnya, packaging dari keyboard ini sedikit banget bahan proteksi. Jadi buat yang beli keyboard ini secara online, harap packing lebih ekstra lagi. Oke, jadi gimana menurut lo keyboard ini? Silahkan komen di bawah sini untuk kasih pendapat lo mengenai First Player Fire Rose MK3. Atau lo bisa kasih saran untuk video ulasan selanjutnya. Jangan lupa like, share juga ke sosmed kalian. Dan jangan lupa untuk subscribe biar lo nggak ketinggalan update video dari ulasan.id. Oke, segitu aja dulu video ulasan kali ini. Gue Suki dan sampai jumpa di video ulasan berikutnya.